Mogaka, egento ogokora neke, kware gwancha, torochi gwakorire kobekera chiombe endagera, ogende orore abangwana abwo, orore gose mbagokonye konyora nyabeta. Alafu, tiga ng'ende sobo nyabeta, ndore ecousin eria yaye nyanchama, then to organise, na intwe torore ng'ai torasoere, erinde torore gose ntomonyore. Ase kemonto bono ere tintaeti, tintageti koigwa mang'ana aye because ndabase konyora namokoreire egento ekebe. Mbuya kwanza ataiyo igaa ang'e igaa because, aise gotoka ang'e igaa ndabase konyora na. Oria tokonyegeria, nkarenge gwakwanire iga. Ndarike asara bosa. Nkarenge gwakwa, oria tokonyegeria, inche tiga ng'ende. Aye genda. Tiga. Momura, na bado, oche gochiesera abanto bakweroka chilion? Nabo rende, amogaka nainche mbuya mbwate igo, inche nkoira omonto embera rioka. Gwantegerera ase eng'encho inche tingwancha omwana one agende engoro, inche igo ntagete omwana one atenene bokong'u naende ekero mbura yagochi bono oroche egesaku eke mbura ya bono naye mocha nindwe ororo mbora naye, ekero omosike ogocha gotwara enka yago naye, mbora bono iga bono iga nindore abachokoro kogenda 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 omochie omochie omisati erinde ogororoke otenene boronge obe boronge ng'a eh mochie omisati ma abana nabwo aba abachokoro nabwo aba kogenda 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 kogenda. Igo inche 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 ndoche ng'a kore omokia. Igo omokia noro, noro orankonye bono, omanyete ntirimboke gochia maate aa ndore chinsiaga nchire natomerete mama chibesa, asimeke maate ariiii nabo tore togore akamori tobeke isiko akanye korisia. Kwarengire akamori karia, yaani ndoche aa ndoche mbuya ore aa, kora egasi. Gose ng'ende ndore ase baiteire chinsiaga echio, gose mbasimeke gose mbarasimeke. Tiga tarakoboria, mbwango gokora akamori akwo, ase eng'encho chinsiaga omanyete nachi chigokina etageka. Mbwango Chikonya goko- gokina, Eh. nabo okonyora nebangire. Ah baas, good, rirorio mbuya sana. Sawa, tiga ndaike amato aya, Eh. nabo nkoirana naende gocha ntaraenda etown. Inche inche ekeri bono, orore ng'a naki amang'ana ayio akoba, na inche bono nanchire onde bono nyoko timanyeti ase agenda rero. Eh. Sawa karatimoka aye ngocha ande gose. Okay, mbuya mono. Yaani monyo chinyomba chisiekire chionsi monto taiyo mochie oyio. Omochie oyio monto tarenge ororo enyomba esiekire. Lakini bono oyio atotebeti noare, noare iga abwo ase ecousin yaye. Bono ntoplante naende koirana ororo, rituko ring'ao torore gose ntomanye ororo. Bono omwana oyio omino ndoche ng'a tingocha kona komorengereria moono. Oyio amang'ana aye bono korara anyatigane. Inki otachire egasi rero? Ero nabwate ribaga, inche koenda. Oo kwabwate off? Sawa sawa. Bono egento ogokora soa chingoko chiria, chibekere chibekere endagera, naende orosie lunch. Ndoche egento eke omong'ina oyo akwan akwanire aa, nyansi toino inche enkoro yane. Omanyete ekero omonto agosira naende omonto omonene, eki na egento ekebe Inche nabo naiboretie kwani korwa asirete mpaka wale onki atanya koripoti. Bono naki nainche nkoeboria, ndabasa gocha kona koraumiwa bosa na inche ripoti Naki gaki. akoragera, naki agoikaransa oragere omwana oyo asirete. I don't know. Yaani okorara ase toro nchiche, eh tomaeti ase are, tikwanya koguu story ende yonsi koisikana nere, bado okirete. Naigwa agogotebia ng'a omorigerie manywa, bono manywa nonyore omonto manywa okorigia omonto. Obuya namoadvise egento atakeire gokora ere buna omoibori. Onye tagocha erio Monday, basi inche timbwatiiii timbwati gento kende ndamorere. Ase eng'encho namotebeirie eprotocol buna atakeire kobwatia kogenda kogenda kogenda. Lakini obuya oikire koripoti. Aye bono na nakwanete na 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 mama omino, nere nabo agona goteba ngocha are ngocha are lakini bono aywo inche tari gonsumbua, ebina mbwate kwanza ebinsumbwete omotwe. Soa nyomba aria, rora ebichuchu biria endagera, na chingoko chiria ochibe orore gose chiabekire amagena, onkarangere amagena atato ndagere. Bono onye omonto osirire togweita Emanye komokonya. Ekero omonto asirire togweita akorigia ki. Inche ndoserie amagena atato abwo ndararagere kwanza nkarande. Sawa. Aya. Abanto bono abanto buna abwo, omwana oasire amatuko aya onsi, mpaka bono igo otana koraka ripoti polisi, ah ara mwana aywo na amako, aywo na amako ah wa. Egento egetang'ani, inche tindakana mwana. Inki rende otatakereti achiche? Togotiga nkoerese, bono nko nko nkwogore ntogotaete omanye nki, ningokoeresa. Egento egetang'ani. Tindakana mwana oyio, egento kende gia kabere, nkoriboria, naende egento ekio nakio gensumbuete, korwa gesa twaga twagatiganete na omonyaroka oyio Nyamusi, na omwaka ochire ne emetienyi kianda. Bono bono igoro naria agosioka ache gontebia ng'a yaya, akorera ng'a ng'a retemu. Ng'a omwana oo gaki, ee omwana oo bono intwe okomotigera. Gwateba omwaka na emetienyi kianda ta, mbamoborete omwana oyo na emiaka yane erenge abwate. Nere eywo abwate eywo na Buna emiaka yo mwatiganete. na emiaka ya omwana nagotebia, natiga koba go- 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 Omwa omwa emiaka ya omwana, naende ndimwatiganete nere. Bono atoigweti to ekero ogoaka esabu yaye ekero okobwatia ebinto ebi igo tokoigwa na omwaka ne Nemetienyi na kianda. emetienyi kianda. Igo ekwamoete enda okamotama, okamotuma 90 degree. Ateba aye nkobe ki? Mbore moki kwabwate aye ngocha narure okorera iga gaki. Bono, inche tiga ngokanie igo omo ase ebirengererio biane bire gose ngotebi iga, tindakana mwana oyo lakini inche onganyete. Nsinyire richibu ntaraikera ng'a naki ngokora, okogera tingwancherana igo omanyete nainwe, siku hizi more chinkonde. Nabo Teba omonto ninwe tari okore intwe. nabo okoenda ang'ao, gwakora ebinto biago, kwarora oyo bono oyo nkomobeka iga anye koberera igaa, na inche ng'ende iga iga, aiga noo ndoche obuya bore noo nkoraengera lakini oyo tindi komoorokia, bono nkorabera iga iga. Bwa, bikone bikare bikone. Oyo omogusu one bono obeire omonto rero, ogokwana egento kere egento kebwate obwansu mpaka nonye inche gekonyegeria ng'a omwana oyo one okwanire buya. Igo nachencheire igo bare omwana oyo, iga iga nkaa, ndoche nkaa gakonyora omwana oyo one osareke. Onye omwana oyo ataruga iga agende iga buna achire igaa. Mpaka bono abeire omwana okorengereria mpaka mpaka oikeire ng'a atagete ng'a chinsiaga achekie arore ng'a naki chiasimegetwe chigokina, ogorire akamori iga iga, igo igo ndoche nabwate ekerengererio ng'a natagete ng'a kagocha koreta monto, erinde etoke ng'a eng'ombe nere iga iga eye ngocha korwa. Omwana oyo abeire omwana omuya. Ngocha ko ngocha gokonyeka narenge gaki ng'onye atarwete aa. Gose nabwate amaisugusu ng'a omwana oyo igo ngocha konyora, iga agocha goitorwa egesumu kia abande ime, aibere chingoko, iga agocha go iga agocha gotoka emegondo ya abande ase ako ase agosabora chibando achie gosamba gose achie koonia, agocha gotoka oibire epikipiki ya abande, omwana oyo iga agocha gotoka gaki nyasaye one. Gose gose omwana oyo otokire botuko gakona koonchokana. Oiteirwe obweri bw'abanyene, gaki lakini Nyasae oyo nomuya, Nyasae oyo ogosabwa, Nyasae nomuya bwogokumia, Nyasae nomuya bwogokumia, ogerire omwana oyo one rero mpaka naisanekire ng'a omanyete konya egesaku kiane kiaumamire, omwana oyo agocha koba ekabira eye iga akorwe eeh. Egesaku eki kiane nkiagocha gotenena pi, lakini bono narorire bo yaani bono narorire oborabu bokomesa bokomesa buya kabisa bono ndoche ng'a omochie oyo o omochie oyo one oyo oyo misati bono misati bono gochia gochia omong'ina okaigwa nagenda gochi gochia gochia konaigwa amang'ana aya eh, nagokire mono nagokire mono sana. Omwana oyo ngokirie, gaki tiga Nyasaye ana komosesenia ase agotara. Naende biria agokora Nyasae amoseseni buya, egere nere Nyasae ekero amosesenirie, nere akorwa abwo asesenie abande, gesa gokiana kebe boronge ki bono. Ah, chigochi na gochia nchianyigwete ng'a nigo naigwa buya. Aye Marisela, kai bono kware kai bono gwachiete norande abori, kai bono omong'ina oyo achiete lakini eh, nare abori, kai bono aywo agende ne chiombe achia korora gose ng'ai ki, aywo agende gose eh. Nyabeta, aye Nyabeta.